Bonjour, bienvenue dans Bref de Poésie. L'émission d'aujourd'hui sera consacrée à Jacqueline Fischer, une amie dont j'ai reçu deux recueils récemment. Le premier, le Cahier débrouillé, et le second, Touche. Alors, nous parlons aujourd'hui du premier recueil, le Cahier débrouillé. Le second, Touche, étant une œuvre qui allie en fait deux des arts en fait que pratique Jacqueline, donc l'écriture, la poésie et sa pratique des arts textiles. Et donc il y a vraiment une circulation entre, enfin, je ne sais pas si on le voit à la caméra, voilà, il y a une circulation entre son œuvre textile et la poésie à chaque fois, ce que je conçois très très bien. Mon premier album est conçu de la même façon. L'œuvre qui est derrière moi, hop, voilà, qui illustre mon album, a été créée à partir de ma chanson titre Le Grand Bazar du Monde avec mon amie Lisa Spitzer, qui est artiste peintre, qui est enfin, multitalent. Donc on a d'ailleurs échangé, on a échangé à partir de mon texte et cette œuvre s'est créée petit à petit. Voilà. Donc cela fera partie d'une seconde émission, parce que ce sont deux œuvres vraiment très très différentes. Donc aujourd'hui, donc ouais, l'émission va être un peu plus longue parce que c'était important de parler de tout ça. Donc le cahier débrouillé. Alors comme elle me le dédicace, quelques retombées en enfance. De belles retombées en enfance. Là. Des secousses du temps s'extirpent, puéril soupçon des rossignols, genoux égratignés hors de mes sandales trouées. Mes orteils cherchaient l'acidité verte de l'herbe. Un souffle me conduit qui soulève les coins de mots jamais écrits, de ces langues obscures où se meuvent les âmes, de ces gens d'autrefois dont on gomme les vies de tumultes enfouis. Dehors, un chat sauvage revisite la tourbe. Il tuera des oiseaux. Ce sera cet amour se figeant, incompris. Un escalier caché, un dédale de porte, les fourmis s'aventurent, noces agglutinées dans la moiteur de l'air. Une lueur se froisse entre deux herbes folles. Un soleil assassin déploie ses ondes molles. Solitaire, le soir s'agenouille sur l'horizon. La nuit murmure ses refus à l'oreille des simples. C'est mon texte que j'aime bien, beaucoup. Aime-moi bleu, pour décolorer les coups d'une vie sommée de se taire, se terrer. Aime-moi rouge dans mes buissons ardents, dans le feu de mon sang, avant qu'il ne se fige en eau de boudin délavé. Aime-moi verte en brindille qui pousse, innocente et naïve, sans souci de la lame ou du pied. Aime-moi jaune, aux rayons blonds oxygénés, lumière d'étoiles mortes dans un ciel trafiqué. Aime-moi brume, brune, souillée de terre, ou se rouler dans la vie rude des champs retrouvés. Aime-moi rose, inachevée, tiède dans des fils tirés, aux robes d'enfance, en Vichy décarolée. Aime-moi mauve, dansant dans la nuance, la sarabande des à peu près, d'édulcorés. Aime-moi noir dans les replis insoupçonnés de voiles cachant les palais d'orgies souterraines avortées. Aime-moi grise, promise aux cendres, qui tous nous lessivent, un jour exténués. Aime-moi blanche, sourire gelé, lèvres exsangues, disparaissant enfin, vaporisées. Les ondes de tes yeux déballent des mystères, brindillent et pacotillent. Le noisetier se fait navire, le figuier et ses mains sucrées, les frelons qu'il faut éviter, fruits secs éclatés, offerts.
tu ne sais pas encore. Ta robe est couleur d'eau et tu n'as jamais navigué plus loin que la rivière ou du pré. Je ferme tous les soirs les paupières de la nuit, là-bas un cœur bas, et c'est celui du monde. Un oreiller est mon amant, je m'endors le serrant, lui contant toutes ces choses étranges et folles qu'aucun papier jamais n'acceptera d'inscrire, juste les étoffes de vie, leurs rails croisés sans aiguillage. Je fais l'amour avec mes draps usés, leur trahison sera ma déchirure. Je n'ai plus dans ma poche cette conscience rude qui marquait de cailloux les jours à oublier. Un chemin noir et blanc fend le sable des dunes et la mer à nos pieds peut se multiplier. Nous ne froisserons plus que les plis de ses voiles que le matin disperse, secouant ses rosées. Je recule à la nuit dans des limbes isolées, où je peux retrouver qui je suis, qui tu es, l'essence de nos sens et leur absurdité, le jouir du retrait qui recrée le désir, et je peux te quitter sans ressentir l'absence. Les pierres de mon guet guident l'eau dans les pas. Ah, un texte qui me rappelle Boris Vian, dans c'est le centenaire, et si vous avez déjà suivi l'émission. Quand les mots fuient, les regarder courir devant, se frotter au miroir fou, la lumière décompose des rythmes assourdis, des cadences oubliées. Quand les mots fuient, laissez passer, le cri qui rit, qui tue et qui fait mouche ou sauterelle, le cri qui débouche sur le néant des rues. Meurs si tu peux, là où tu dois, quand les mots fuient. Ouvrir les mains, ils viendront de tendres zibelines, des embarras de crinoline, des lapins déguisés en sagouins, des tutus roses, des carottes poilues, de verts ragondins se tenant les côtes d'émail, des corsets allumés au réverbère d'un soir, des pinceaux raidis laissés sur les comptoirs, des pochoirs assoiffés dégoulinant d'espoir. Quand les mots fuient, laisse entrer les mouches à aube et les bateaux à merde, les longues de comptoir, les brèves de partout. Bien rentré dans sa poche avec son mouchoir par-dessus. Il pleut du reste. Tir de moquette fumée. C'est raté, mon amour. Le marchand de glace est passé, et dans les yeux de la Reine des Neiges, l'écho froid du vent d'hiver, que la voix de Limonaire chantait. Rendez-moi donc mon citron vert, les tennis troués de mes jeunes années, quand le tilleul se taisait, dénivré de son ombre. Rendez-moi mes mollets griffés, le trésor des jours, où on pouvait puiser sans s'épuiser jamais. Rendez-moi sur ma peau le souffle des vins chauds. Le marchand de glace est passé. Voilà. Très beau recueil. Et nous retrouverons Jacqueline donc pour une autre émission consacrée à donc l'autre recueil qui s'appelle Touche. Et je vous inviterai à découvrir, d'ailleurs je mettrai le lien dans le descriptif, en fait ces œuvres textiles, c'est vraiment intéressant, un univers que je connaissais vraiment très très peu et que j'ai été ravi de découvrir. Belle journée à vous en poésie, à bientôt.